Appíng kumríksudung ngok Ragin Doley YouTube channel sopala odokké Facebook page sopala guys. Séko séko anupé gídun appíng like, comment, share, subscribe bilang guys. Odokké ngok silo apin dopom na idung ha kanggíto. Aipé kangkanda ha kanggíto bhendi, odokké bhendi, odokké ongo, odokké sé alu guti, odokké sé jabor kanggíto, aipé dokanda odokké potol bhaji, pura aipé kangkanda odokké guys. Ngolu supak yumé apin doye, odokké sé star bean apin doye. আমি কোনে ভাতটো খাই কৰিব, ইয়াকে পইচা কোনে হাৰিব, ইয়াক মিছি। Odokké ménam bíla ngo apin doye, odokké guys. Kala dulang ngoluk video sém last pé, odokké jodi kaporopé kamílo ngoluk video sém appíng like, comment ko share ko ibilang émna appíng kolo. Let's start. Odokké ménam bíla ngo supak apin doye bo. পিছে ko? Apin ko. যাব। নহ'লে এনেকুৱা চব্জি বনাই পিনি খাবা দেই। হ'ব, কথা নক'বি, তুমি চব্জি কথা। যাব না। পানী গিলাচ। পানী দেচোন। Bhendi. যাব। Okay, guys. Ngolukké sé oying kídí sé akoi rénam kamang. Akoi rénam kamang mane Sunday mílo so dela alu guti dé rétak, odokké alo dé, odokké haldi, odokké gutei oying potol, ongo, bhendi, jabor, appíng sé ngolukké okumu sokta. Odokké bari sokta. Aru ongo dé, porong ajo kola, tegla pata ongo dé. Ya. ভালকে, ভালকে, ভালকে। আহি গ'ল, মা, আহি গ'ল। মা। Hello.